Ma che ci vuoi insegnare la Bibbia a noi? La messa l'ha detta cantata! Mamma Roma, facciate la bella cantata dei cori. Io la canto. Malla, malla, mamma Roma. Fior de Gagia Quando canto io canto con allegria E se io dico tutto rovino Sta compagnia Ma Carmine, batte a te che sta forte ancora! La batto nero, Carmine! Fiore de Zabbia Tu ridischerzi e fai la Santa Donna E invece un petto stiatti Dalla rabbia Flore de Menta Fermete bocca che c'è un innocente E' meglio che non vedrà E che non senta Fior de Cucuzza Una donna Pesti baffi Anna va pazza E adesso che l'ha persi Ce va in puzza Brava Cucuzza Brava Cucuzza Brava Cucuzza Brava Cucuzza Da una corda Adesso tocca un'altra Appa la serva La sola sposa Senza invidia Auguri Sono libera Sono libera Auguri Cominione Evistosi Evistosi Viva Viva Evistosi Emilia Viva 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 Grazie.